Vivi loto I le aso nei, I mea uma ua ia whai ai. Yesu ua ame ese a uanga sala. Ilo na toto pa ia. Vivi loto I le aso nei, I mea uma ua ia whaia. Yesu ua ave ese a uanga sala. Ilo na toto pa ia. Fia tatou uma. Ya Yesu lo tatou Mesia. E afio mai o ia I tatou. Fia ya Yesu. Le sua fapa ia le nei o Yesu. Na maliwai o ia I le sa tauro. O tatou tangata ia manu malo. Fia ya Yesu. Le sua fapa ia le nei o Yesu. Na maliwai o ia I le sa tauro. O tatou tangata ia whaamanu. I le sua fa o Yesu. Fia tatou uma. Ya Yesu lo tatou Mesia. E afio mai o ia I tatou. Fia ya Yesu. Fia tatou uma. Ya Yesu lo tatou Mesia. E afio mai o ia I tatou. Fia ya Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give you the glory, we give you honor, we give you praise, O Lord. Glorify your name, O Lord. Hallelujah, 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 our God and our Lord, hallelujah. Through the name of Jesus Christ, hallelujah, we lift your name high, hallelujah. Via oe. Nei taiao tu mawatu ya te oe lo lava vi inga le wha manu ma le wha ne tanga wha taimia umaile nei taiao le toto wha sina mai o le tamaima moe o Yesu Keriso ma le au mai le langi so se vaenga o le nei po a sa mato iai. Whaaftai o le nei ua mātou maua le nei vaenga o le aso o sa mali atu I le taiao. Ia I le anga le lei o la ua fio ma fisoa soani mai ala umai uia e lau e ka le sia ma le nei ai. Tiu te mawhaiva ma le ngā luenga o fuafuaina e pa o I le nei aso. Anga le lei mai o e lo ua tua. A whai au I mātou ma la ua fio o ai se whaasanga tau mai. Sau le olo nei le mana o lou toto. Sau siri loto lo ainga ina ia fia ia te oe ia ori ia te oe. Fo I le vi inga ona o Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. To God be the glory forever and ever. Praise God, hallelujah. O le o mai I le vaenga le onta upu ono. Hallelujah, le mo mua le tusia Timoteo a lona mata upu ono.
Aile ia luina la tatou whamalosi a watu whatalofo ma le lima whatalofo lau polo kalame tutu lima le afi le nei tai ao mata ngofio a mataria fo iti uti ma whaiva mga aluenga whatino. Haleluia, olo tatou hainga vi eleli ma lo le soifua, ma lo le usu ia tiu te whaiva mga aluenga ua whato ai ma tā pena fo i anga le atu le atua ui masao mea uma i le lofa ma le anga le leo le atua. Haleluia, manuia sa mo nei le amata ina fo le nei mai aso ia palasi si timu an nei tai au e si na u on timu ia evi ia le li palasi mai hoi fasu su ia anga le lei mai foi talo atu mo ainga umo le kalesia ia le manuia lunga i upenga ta whailangi le atafa sa e sifo matu matonga ia anga le lei atu le atua le mea olo e a fio ma e papa awai mata ma futa ia vi ia le li falau te le ina le atua lana fe au i lo so i fua ma lo uola ma ia ta ale anga pe le manuia o le atua aua lava ma le ekalesia aua lava ma le ingo le tangata aua lava ma le poto ia fai mea uma haleluia ila lo ifo le fa malu malunga ila lo ifo le taita inga le anga pai fa nga i tato haleluia maua lunga se vi inga o le atua o polonga o matai ua vaoia le mata pepe ia se le mana i o lunga winga o le ua toe fa malosia maile e tūlanga o le fe auma i tatou matala i nei mea o le polonga ma matai ia aua fo i le mata pepe au le mga oi kupe au kako ke manga o ia mea ai anga le lei mai le atua ma fe soso an mai fa sa tauro ina le kako ngau inga ia faise nga ruenga mo ise tupe pe kako ki fai avia nga le la tato atu il mali o le kala kuspa ia mele o polonga uma o ilalo o le amo ia lato manatu e tatau ona aba lava i o lato lava matai ina ne i upule anga ina le suafa o le atua malana mata upu di ia leli de utano mai polonga tau o le tan tusi ave e feso e tusi ave ia Timoteo o le mea laeanga ia tuai Timoteo e ta lai mata o le tusi lea la tusi mai ia il fal pui ia o taimi mon mulio le apostolo haleluia le ua alanga ina ile fa malosi ina ia momoli ia le atua fa malosi ai fa pena vintatu fa malosi ai le alai on tatou mo nei ta upu e langona tatou te langona le vai tatou te langona mo sa haleluia ai fa tai le atua tatou te mo e mata ala mai o mai le po ia le fa tau le po la le ngai ai le mapongi sa le po ai fa pe na pe a fa o mai te mi tatou te oti ai ia wole fa tatou te facing haluenga le po na e se matau te pe a o le po na wole fa ona e te fa tino ina o maua so wola o maua so ta malosi ia fai ma vi inga o le atua e fo ia i mea umatate au ona matata utua mata whaaftai atu i le malosi ua fo ina mai e le auno i le ataimi ma le ataimi. Give God the glory, give God the honor and praise. Hallelujah. Ia ole ema nato le o tusirele a mai le mea tau o le tangata whaasano polonga o tātou tangata o le tātou te tautua ia ma au ona le tātou te au ona wa tātou ele ini polonga tātou te le i whaalongoa ia mena tātou whaalosoi pila whinga se polonga ele kako polonga ele in tātou polonga vai le whinga o isi whanau nā tawa ine mātou wolanga o mātou wola mai ia na e soifua mai a mātou wola oka e fue pe ele gata e fue alu fai usultai au mai popor saka ta te usulta o ta tu mai lunga le mato fanua mau lunga e ta mai le longo ia ka saulo le ia ka sau ka fa wa ka le longo ka ke le fiel ko ka kuai ai ka sa wa tu li ka le o nga ai ma ke fiu e fai se ma ai ki ai fai ai tu li ama o le o ia be a o polonga ia so ka ka o le me o le polonga ai ese ta tu te le ai le me ta o le polonga ia le wa tato matutua mo tātou ai anga le polonga ma mea sa iai tangata i la safa tau polonga. Haleluia.
e whaatau e le to ngia ia ai sa whaatau nga mai lo le whaife au o a mea uma la se kai me whakulanga la kai me ai ai whakulanga la kai me ka ele ai whakulanga la kai me moe ai ia le tse no whakulanga se me va pega ia ele o se polonga lo wai o le tangata sa o loto mai le atu ia le mai ele ngata ile o tangata polonga haleluya le mai ina nei te va fo mai ia lato manatu e tatau o na amalava i o lato matai a e alala na amale polonga e mafu atu le matai ia le leipe o le tala le fai mai ile mata o pule fa aua e te a o i atu i se toe ina a ia e ai o i atu i ai peise i se tama o tau le lea fo ia pei o se uso le fai mai ati mo te a o ina e a o atu i ina haleluya a ia e ai o i atu i ai avel mata upore ai oi avel mata upore fa ananau ina ia to sina mai le loto haleluya ele to sina mai ono so malos ai to sina mai ono awala uma o saunia ele tu ai fa tupu ai le loto ori o tangata vi ia leli praise God ole upu le atu ia fa benala i fa benale tangata le a fa ila va etele fa ia le polonga ia el polonga ia no vinga ole almela an fa ia to ele polonga se mea haleluya pe polonga pe o ti fa penalo to istanga taia o ina o tato fesota inga male atua e faingo fi e ai me ole ale polonga fainga ta vi ia lele a tato wa el polonga o Josefa na fa tau Josefa al polonga na fa tau Josefa al polonga aia aingo Potifara na pule a Joseph. Fata ua tol polonga ala tu pule aingo Potifara. Aisea, ua sila fia ele atua leo lango le tamalelo stama e tauna polonga. O le tangata o le faa tauna wina o le faa linga le atua na tuu i ateia. Hallelujah, praise God. Heita mai ona uso i ateia. Eifo mai aia. E uina iai a ifo mai fusi saito o na uso i ate. Le arta mau a inga o ame unga a ifo mai i a Josefa. O le ato no o Israel. Ia leu tato waba ai wa leu tato iele upulea. Hallelujah. Ia lato manatu e tatau o na amalama i o lato mata i o lato blaba mata ina ne upulea nga ina le suwafa o le atua malana mata upua atato polonga atato atu i se me o tato lono winga ama ia te tato ula whenga luenga istangat. Pe o tato ni polonga pe atu i esfata i ta inga lata mai. Pe o la e te whenga luenga e mo i e totongi oi. Hallelujah. Ai te iloa oi a o in whamanuia le atua i loloto e tuli mata i a oe le tangata. E tuli mata i a oe le tangata. Lalme wala ina tofi Josefa e faima taita i o le ainga o Potifara. Sa tuli mata i el tamalo. Ele ngata ina ia whaatau ina atu. Aua ia wa ai whaatinonga saulunga ko olua. So lele i o le kamai kikila. E uina o toi o so wha i elona to olua. Aia. Sa i ai le fe au na momoli e Josefa e o mai le aso nei le momoli mai a te i tātou. O tatou tu e fio i tei tolu o tatou matai po tatou tei tolu o tangata whapena o lo tatou. A wantu mai ia te i tatou seawa no e tatou whaima a wala tatou te a mio le angai. There is a challenge na mai e Josefa. Ne ia Josefa. Ea. Ni ia le atua. Polonga. Lele usi uina whapena la futu alu watu ni siva enga o lalo o le tūlanga e wa ai ia au na le tupu. O ina e whare pui pui e tangata sauni le oti pe au. Na whai unga le tupu ma le fia tele le tupu ia. Ale ama ia whatali tali i. La ua ave ia Josefa ina e whatali tali e. Aia, ua atili si ti atua i tūlanga Josefa. Ua wa ai fo ia Josefa tangata i tonu i. Ua wa ai fo ia Josefa. Ua maua fo i ua
ia ile nganga o le atua ai se alanga o le polonga o te latu o te whainga luenga le le anga ia ile mata o ia ta o iluma o le atua o te ama i le atua e whaalau tele fo ila i le atua mea You come as a slave, but our God in heaven, hallelujah, extend and rise as a praise God. E fatulai tātou e le atua. E le tuina I tātou e le tua isea. Langa la sila fia e le atua. O oe o le mea whainga aluenga e momoli ai le fe aua le atua. Ma momoli ai le sa malia le atua. I le mea e fina ngalo I ai le atua. Na lalo le lua le falpuipui le tupu. Le ana siti ai o se whailunga. Whaamatala ina o le miti. Na ngalo, aya, ele I ngalo I le atua lo na atali. Ele I o mai teimi, e whataunu o el pokala me Iosefa. Amen. Ina wa toa aso, le tala ia Yesu Keriso, whana urol fine o Maria. O mai le teimi na atofa ele atua. The only time is God's time. Time of salvation and time of redemption. Time o le whaola tanga ma le taimi. Hallelujah, o lou whaola ina. E saunia e le atua mea uma. Vi ia le li. Tātou polonga. Ara sauwa ia ruta. Le sauwa ia ruta. Ngā lue o le polonga. Ngā lue. Ngā lue whateine polonga. Ele ia mai ruta I se loto aya na sau ruta o se sau o se tangata polonga. Hallelujah. Ona e mana o e polonga I abelona ola mole tina ola natani. Le ase mea na te mawhaia e ta'ua tua I lona I tina ola natani. Lona loto atoa I la natani. O le lato e ngā luenga lea e whai a ola oia. O lana to e ngā o le atua na te sila fia le loto. Wa tuu ia I le atua ia ruta awal to e whaalawe lawe ia. Ia Naomi awal to e whaalawe lawe ia ruta. I le lasa valinga I le ala. Wana le whai mea fia o Naomi ala. Se ia o I tutonu o petele ema. Nea le watatala le whai tuto e le atua. Ina alu e a samo. Ina alu e whainga aluenga, alu e tu o I o tangata polonga, o tangata whainga aluenga, umala la e whainga aluenga, I o tangata nā lea. Aia, tai tele nei te whainga aluenga, tai tele nei ti nā e whainga aluenga I a pohasa. Ai tasi arewa ai a pohasa. O le manuia lea o lona ainga. Here comes the blessing of his family. This young lady. Ni ia le li. Ma ai po asa I le manuia o lona ainga le wa ngai mai. Ai saura tangata e peise polonga e pei le amana ia. Ai na o le atua lana te whaatulanga ina le loto ruta ma le loto po asa. Hallelujah. Au na ma le whamaoni. Ulu fale mai I le fia o louali. Ameni. Ulu fale mai I le fia o louali. Praise God. Rata unga na ruta le whapea mail whai upu lea. O polonga uma o I lalo le amo. Ia lātou manatu e tatau o na ama I lātou I o lātou matai. Ina nei upu lea nga ina le suafa o le atua malana mata upu. Ia le. O le toa tele o tangata o polonga ia e talanoa ia o le tele o polonga le talanoa o polonga o tangata I utai. O tangata o le atua. La ua atu wa ilo lelei o le nuku o le atua o iutaia. O le nuku o le atua. O le nuku e whaapitoa I le atua I le nuku le anga o lona atali ina ta mai. O le eta nola ia iutaia o to o polonga. O le eta o to o tangata o le atua. Ia. A mea lo to polonga ai mea o to whaata whea ai. Te pata ula ia Iosefa. I ia le ali. Whaupuelua a o I lātou ua iai matai whatuatua. Awane I lātou tau whatau wa aina I lātou.
awa o uso ilato a ia tili ona au na iai awa ua whaatoatua ma ua alofaina ilato he ua talia le ngaluenga le lei ia ea o atu mahapopo i atu ia mea le mo ia Timoteo whapena o i tato ua popo i atu i tangata whaolaina haleluya pe ia ini matai whaolaina ia ni matai e ili whaatotua ia atili ai praise God le tala Farao Iosefa na ole no foali ia o te silia ia te oe no malo le ai lava se upo se tangata si ise lima si ise vae si ise tala no just listen and do what Joseph says to you. Hallelujah. Na le fa longoa i ia leli te le mana ia la ima ia tangata whaatuatua ia matai whaatuatua awane i tau whaatauwa aina awane i hapetitu olo wakua iyo la sina fia le tu tauna ayaba ia tauna whaatupu oe e te au maia le loto le matai oe te au maia le loto lo uta ita whape nā fo i tu tonu o ngāluenga tātou ngāluenga pe ina whatua whaina whai e Farao ilo na tilo ia Iosefa fai e Potifara ilo na tilo ia Iosefa a le as tilo fo ia Nebukadnesa ia Daniel ne le matautia lea mea sa nofo polongo tangata sai lalo le amo na vea ila tau matangata na ifo ai Nebukadnesa na fai Daniel matangata na ifo ai Nebukadnesa fo mai ua tamai o mai aso o te pa ile langi ona o wata mai lea. Why? Because of Daniel, a man of God. Wata mai tangata. Now ona ngata vita wala au isaulo. Olo leo ea lelo watali. Okai fai ya mea lele. Uina o lea tuli ile fasioti. Lele walanga ole leo ea leo lo uatali fo imai wa e faia mea sili oa ua utaula malama mo mana e fasioti oe lau banga ngana atu aya e iloa leleye tāvita le tūlanga o ia maratangata lea ni ia leli fai tolu a faia o ese setasi malelenga wa i upueola ai a lota to wali o Yesu Keriso male mata upu ta tau male a miotua ua fa fefete ina o ia ua lei loa semea a ua se mai lona suesue malona mfi nau i upu e tupu ai tupu mai eile mataua male misa male faifainga ma masalo salonga leanga ia lea o e tau whaalonga mai ia i tangata ea o se haleluia o atu leanga i mai tangata o se i wapena fo ina o se o ele tangata o sol kele mea e whaia lea e ka le sia sol e alana tele me e whai ono le ainga o le ekalesia la iele malosi whale anganga. E sau ia i le atua e atili wha manuia le atua. Ma wha tele ina no lato uta mau a inga i le poto ma le ata mai. Sili o lato wanganga e malolosi o lato tino. E iai le wha malolonga le atua. Lato te talia fia. Hallelujah. Praise God, tele tangata ya o sele. Eis tangata. Praise God.
Ai fa te vai atu ile e fai fa una ale tautala e na nofo. Ele ole mea na tato o tangata o sisi. So follow the message. Fa longo il feau. Sometimes you follow the messenger. E lua mea ia o le message ma le messenger. O le messenger na te avele message. A ola ina la sau le feau le au mai le atua. Hallelujah. Taun tato turi o le feau mai le atua. Sometimes we look to the messenger. Tato te wa ai ile tangata le ta ita ia. Hallelujah. Ile whaonga ina ele atua o le tangata. I mea na te whaia. Male ngā ruenga le atua na te le whaatupua se vevesi. Ai a fola le upua le atua maola ai. Ia le ali. Tato nau mauta inga le ina i o tato wala ina le fionga pa ia le atua o lo tato fola ina. Let the words of God apply in our life. En ngā ioi tato te ma o onai. Tato te mani lie ai. Tato te fia ai. Tato te oli ai. Tato te saoloto ma file mu. O ile vi inga ile atua. Follow the message. Sometimes you keep on looking to the messenger. Hallelujah. How he works. Hallelujah. Fa feona ye fa ngaina le upu. Malona fa ngaina le pele na launga ele se be. Pen fa Yesu le ofersayo. Tele tautala ele nga yo ye se lima o seisi. Na tau tele nga lue nga na le ta o to na ore tangata fai ele nga lue ai. Hallelujah. Le message le tu ale messenger. E te tauna a mata tuai soos whari fuwhai ai whai. E mua tui. Hallelujah. E wa ai po ua vela ki whaile pepe. E mua e ai ale whai. E mua e to fōa le kukala e whai po le a le whai mai o le tupu o le whai whiau. You firstly tofo. Taste. Te kuka a. E mua e to fōa le kuka. La ngai le mua e pasi atu ai sisi tele ai pe mana ia le mele. O le mele u te ai o te matu ia te oe. Le ngai le u te ai. No ai e manui ai au. Le o pasi atu e te ai ma e tau sami ai. E manui ai lo wolanga. I ia le ali. Ia le atu le vi inga. Tu e va fogo man fai upu le. Hallelujah. A whaia o ese tasi malelenga wa I upu e ola ai alo tato wali o Yesu Keriso. Whaile upu e ese le me e ola ai. A whaia o ese se tasi malelenga wa I. Le mana o e toso atu ia. E toso atu oe I ana upu. Maana mea lai whai mai. A ele o ola ina e ia. A ele mana o e toso atu oe le upu le tautala mai ai. Tautala mai le upua le atua, le ise whatinonga. O le malo si anga na o le upua le atua le teimi o tato e nei. Action is more louder. Te le fe awe abe au ngā ruenga mau whatinonga mau whatananga. I leo na o le tautala, na o le launga. Hallelujah. Male mata upu e tatau male a mio atua. A whaia a o ese se tasi. Hallelujah. Le mata upu e ola ai. Yesu Keriso male mata upu e tatau male a mio atua. Ua whafe fete ina o ia. A whai kauwha e longa winga ua iele me ua fefeke ai. Ua iele me ua mimita ai. Tele ua iaia na tupe ia ngā whape ngā fefeke o leskangaka. Sau loa whape nana na o onga. Wa leilo se mea a ua mai lona sue malona finau I upu e tupu mai eile mataua ma le misa ma le whaiwhainga ma masalo salonga leanga wawai me tupu. E au mai ai upu a tangata na finau vale.
E au mai e upu tangata na loto leanga. O e ua te a male upu moni. Saua ele masao salo maua le misa maua le mataua. Ke ou fōlinga na ngā fia koa fia kamaleanga. Ke mga e whaafefe ka ngaka ila upa ai mau kala mau upu. Na ua urufale mai ai lo ngutu hale lue sa ule misa mwhaifainga ma masalo salonga leanga. So se mea ke whaia kumu i masalo salonga. O whinaunga, o whinau valenga, o tangata loto leanga, o e wa te amale upu moni sos ka ngaka ele aola ile upu ale atua, ngā o whinaunga valea mea ngake maua. Ngake ke e aiso o se mea. O e ua manatu, o le mea e maua aile o loa o le a mio atua lea ina ia alo ese ia e alo ese i tangata whapea. Tangata e whaia rato o pisinisi le lotu. Tau whaia alo ese. Tangata o me whaia rato o pisinisi e whapea me kako maua kako kupe o le lokule ai. Ave i el kako wai ku ua mai vai leka e maungo ai kupe ia ua pe ua masani ai tangata na o mai a ai ele o me malaku kaulanga o mai a ai kupe ele la foa ia u fas kau foi kanga kai fas se fa pe o le alu i me fa pe tele ai I don't know for fine fi au tele ai tupe Hallelujah. Oe ua manatu o le mea maua aile o loa o le a mio atua lea. Ia e alo ese i tangata whapea. Amene. Mato ua mai na ua mato ua suenga ilisi ile kalesian mato ua i maalua. Mato tatanoa ile lomitusi. E mato tatanoa i pei I pei nga i ele ngā vai kai mi ngā raka i walu sufuru kai se lau, i ele e mausi se lau. A le uwa ai le peleti o le whaifi au, i oe, a ele i o ngai peleki ska i afe mas ka ilu. I e ka i lima se lau, ka i ongo se lau, ka i walu se lau, i o utala no i tupe, o le utala no i tupe. Hallelujah. Pai fokele au au ia. A e sa ukala ngoa i kupe. Hallelujah. Ya o ila to tele tangata na au le mato tala no anga I pe nga uma anga o wa le au mana o le atua ave ese au le mea ni ia le li praise God silma na yo le atua silma na yo le anga o le atua no sila fia mea uma tato te ia ima mea uma tato te fofoi ai sila fia ele atua le loto le tangata mo le mea vai ele tangata ole a mio tua ma le loto malie, ole o loa tele lea. Pa wale ole oa marita mao a inga, ole tangata ole atua. Ole loto malie ma le a mio atua. Ao ina ia te oe le a mio atua, ole oa marita mao a inga le sa ia Iosefa. O lona va iato I le atua, o lona loto malie. O a mea ua o mai, o a mea o ti ngao, o mai. Hallelujah, sa alu Iosefa malona talitonu, olo la o malona atu. Luma o Farao, ele o au e wha matalaina. A o ile atua ile langi o ia na te wha matalaina mea lilo. Ta ni elu I luma o Nebukadnesa, ele o au e wha matalaina. Le a mio atua ma le loto, ma le loto malie ma le a mio atua. O le oa le momi. Nāle me utatou mo utatou loto ma lie me tatou fia I ia leli. O le sveifi au ta wa na u ia kupe le ekaresia. O le sveifi au no foma fape na le winga I me faia le ekaresia. Tau mo faia ia le ekaresia tau felo le risiva enga le fia I faifi au. E fa manga o le e faile me le mana o le faifi au. Hallelujah. Ale mana al fai au se kupe. Praise God. Hallelujah.
tau fai whaamalie le fina ngaro le fai fiau. Ai le whaamalie le fina ngaro le atua. E leo mana o e tala noto o tele mana o e o omi ai il mele. Hello? Ea ua tula i mai e. O le upu le atua il nei tai au. Hallelujah. Praise God. Ina ia fai oe matangata e te mata ala i lau sāwalinga a o tātou iai. I mea o tutupu mea. Leu tue whautua mai ia Paulo i le. Do nā tali i whaalea ngai mea ume tau ona whai. Tau ona sa vali ai. Whaamana wi ailo na o langa i mea uma. Vi ia lea tua. Pamuni o mai lea tua na nitai au. Ia i lea ngaleo lea tua le oa o lea tua marita mau a inga. O lo sau le lotu e lo se mesu e ai se tupe. O le fai o oe ma fai fi au e lo se me te su e tupe ai. Hallelujah. Fai mai le tuspa ia. Wa mea la tau te lau mai. A ai ma feinu ai. A la fai fa mai tuspa ia. Au ale. No ale ngutu le povi. Aos. Hallelujah. Aos. Sua le. Le saito. Ia le li. Ina ia ile anga le leo le toma ile pa ia le atua. Praise God. Io tato malam lama ma ia fa manuia mai le atua fa lau tele le atua. O le oa ma le tamao ainga o le loto malie. Malie le loto le vala au le atua i lo wolanga. Ia i lo le vala au sa oina ana o e nau e no fuai. Wa au no fuai wa tato no fuai. Iti pe tele o lo vala au ina. O ina te fa lau tele ina. Hallelujah. O le mea tate toto. Hallelujah. E yei tangata e faso suina. E yei tangata e vele. Hallelujah. A o ina e toto o ama mata ngofie. Te wa aise fato anga mata ngofie ma le aulele. Ni ia leli. Praise God. Taui. Ta pena ele atua lo taui ma lo taui. Aua tate ngā lulue mos taui. E ta ngā lulue ma lo tai lo wa whao ngā ina i ta waile ngā luenga ma ta utia. I lalo le lo langne o le ngā luenga le atua. Ia fo i le atua. Yesu ke risolo tato wali i ma lo tato whaola mea. Umalama. Hallelujah. Na ia ngā lue ai mea uma. Na ia sawa ia whaatino le fina ngā lolon tama. Hallelujah. Whanau mativa, ngā lue mativa, oti mativa, whaatuwina mai o le tupu. Hallelujah. Whai mea uma ma mea tu waile lo fiona au. O Yesu Keriso. Whamunia le tu ia te oile nei tai au. Tārasu malua wina atu tātou upolo kalame ai mainu. Ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.